بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ХӀинца вай хьахор ду, иншааллахӀ, рияах лаьцна, показухах лаьцна, Делаца накъосталлах лаьцна Ӏамал тӀехь. Ӏамал тӀехь вайн ма-хаарий, ша Ӏамало еш йолу Ӏамал, иза Делан дуьхьа хила йиш ю вай. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إنما الأعمال بالنيات». Ӏамалах хьуна йолуш йолу ял а хьан нийяте хьаьжжина хир ю аьлла. ТӀаккха цундела Дала Къуръан чохь, Суратул Кахф чохь вайна билгалдина, вай Ӏибадат тӀехь Делаца накъост лаца мегаш ца хилар. Ӏибадат тӀехь. То есть Ӏибадат вайн ма-хаарий Делаца накъост лацар дагца а хуьлу, тӀаккха дегӀаца а хуьлу, маттаца а хуьлу. ТӀаккха цундела: «فلا يشرك بعبادة ربه أحدا», боху Дала Къуръан чохь. ДӀаалахь цаьрга, царна мегаш ца хилар АллахӀца накъост ван шайн Ӏибадат тӀехь. Ткъа Ӏибадат тӀехь накъост вар иза показуха цу юкъе догӀуш ду иза. Ӏилманчаша билгалдина иза. «قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد», аьлла долу аят ду-кх иза. ДӀаалахь цаьрга, со шу санна адамах адам ду, суна тӀе Дала вахьйу доссадар доцург. Со малайк дац бохург ду иза. ТӀаккха и дӀакхайкхам бе ахь цаьрга Ӏибадат тӀехь, шеца Ӏибадат тӀехь накъост лаца мегаш ца хилар аьлла. АллахӀ Дала билгалла малх санна аят чохь, Суратул Кахф чохь 110-й аят чохь хьахдина ду иза. Ткъа цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, тахана хьо Ӏибадат деш валахь, хьо цхьа Ӏамал еш валахь, иза Делан дуьхьа, цӀена Делан дуьхьа хила дезаш ду. И цӀена Делан дуьхьа и дацахь, хьоьгара иза къобал хир дац. Ахь иза эзар шарашкахь иза дахьа а, ахь и дина долу хӀума Делан дуьхьа ца хиллехь, хьоьгара иза къобал хир долуш дац. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрас далийна долу хьадис чохь боху: «أنا أغنى الشركاء عن الشرك». Хьуна шуна дӀаалахь цаьрга, АллахӀ Дала боху хьадискахь, Делан Элчано, Делера бохуш хьадис ду-кх хӀара. «أنا أغنى الشركاء عن الشرك». Со цхьанна деха, цхьа а да суна накъост оьшуш вац хьуна. Со цхьанна дене хьашт вац хьуна, боху АллахӀ Дала. «من عمل عملا ليس عليه أشرك معي فيه غيري تركته وشركه», боху Дала. Цхьаммо цхьа Ӏамал йоккху, боху. Цу юкъахь, оцу Ӏамал юкъахь шеца накъост лаьцна. Цо шеца, цо шен дуьхьа а доцуш, кхечун дуьхьа цо и Ӏамал йо, я шеца кхечун дуьхьа цо Ӏамал йо, «تركته وشركه». Ша и саг Ӏадвуьтур ма ву, цуьнан ширк а Ӏадвуьтур ма ду ша. Шена оьшуш ма вац и бохург ду иза. Ша шеца ширк дина волу саг варий, я ширк дина волу хӀума ярий, цунна ша и дӀалур ву, боху Дала. ХӀара Муслим чохь деана хьадис ду иза. Ткъа цунах АллахӀ Дала вайгара оьшуш вац шеца накъост лоцуш деш долу Ӏибадат. Хьокъехь хьашт вац иза. Абсолютно цхьанна агӀора хьашт вац ша, боху цо, оцу шеца накъост лоцуш деш долу Ӏибадатан. ТӀаккха цунах билгалдолург хӀун ду? Ахь тахана АллахӀ воцчу кхечуьнца накъост лаьцна ширк до, вай накъост лаьцна Ӏибадат до, Ӏибадат дича и Ӏибадата цхьа а хьуна пайда бахьар болуш дац, АллахӀна иза оьшуш а дац. Илла а билла. Цундела вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, хьо тахана ламаз деш лаьтташ ву. Кхечу маттахь дийцича, хьо тахана ламаз деш лаьтташ ву, ахь ламаз дӀа ма диркинехь, хьуна бӀаьрг кхета-кх хьоьга хьоьжуш цхьаъ вуй. Делан Элчано хьадискахь иштта хьахдина-кх иза. Хьуна хьайга хьоьжуш цхьаъ вуй, тидам хуьлу хьан, тидам хилча, и ламаз хаза до-кх ахь. И ламаз дахдо-кх ахь. И Къуръан хаза доьшу-кх ахь. Хьайга хьоьжуш саг вуй хууш, цуьнга алийтархьама, я цунна моттийтархьама, ма чӀогӀа ламаз до цо, ма хаза ламаз до цо, ма синтеме ламаз до цо аьлла, ахь и дахьа, и ламаз хьоьгара къобал хир долуш дац. И ламаз Делан дуьхьа дац иза. И ламаз ахь доладина, Делан дуьхьа доладина делахь а, чекхдалар цунна оцу сеган дуьхьа хилла цигахь. Цундела иза чӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза показуха, хьан Ӏамал хӀаллакъеш дӀайоккхуш, цхьа а Ӏамал хьан хила а ца хилча санна дӀайоккхуш хӀума ду иза. Иза сагӀан тӀехь ала йиш ю шуна. Тахана, масалан, сагӀа ахь делла, и Делан дуьхьа дала а делла, цул тӀаьхьа, масалан, цхьаьнгге хьеха ди-кх ахь иза, о меттехь яр ма дира ас, о меттехь яр ма дира ас, о меттехь яр ма дира ас, хьо чӀогӀа сагӀа луш ву моттийта, нахага хьеха до-кх ахь иза, дозалла деш эр дуй вай. Я марха кхобуш, масалан, хьан марха цхьанне гуш ма дац и, амма и хаийтархьама хьо Иза показуха ю иза. Иза АллахӀ Дала хьашт вац цу Ӏамале. Цундела муьлхха Ӏамал тӀехь хила йиш йолуш ду иза. Дега Ӏамал тӀехь хила йиш йолуш ю, матта Ӏамал тӀехь хила йиш йолуш ю иза, дегӀан Ӏамал тӀехь хила йиш йолуш ду и хӀума, АллахӀаца накъост лоцуша, иштта Делан Элчано цу цӀарца хьахдина ду-кх иза. Накъост цхьаболчарна моьтту хьо ваха онцун сужуд ца дича, цунна накъост ца лоцу ахь. ХӀан-хӀа, ахь тахана, ай деш долу хӀума дуй, ай деш долу хӀума, хьо тахана, хьо Делан дуьхьа а доцуша, хьо Делан дуьхьа а доцуш, ахь деш хьо валехьа, ахьна АллахӀца накъост лоцуш ву. И Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина иза. ТӀаккха Абу СаӀида дийцина хьадис чохь боху Делан Элчано: «ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال». Ша хабар дой шуьга, Масех Даджалел чӀогӀа шуна ша сагатдеш долу хӀума. То есть Даджал вайна хаьа, Делан Элчано мел чӀогӀа сагатдина, мел чӀогӀа и дукха вийцина вайга. ТӀаккха оцу Даджалел чӀогӀа ша шуна хьокъехь сагатдеш долу хӀума дийци ша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «بلى يا رسول الله», аьлла цара, дийца, я Расулаллах, аьлча, цо «الشرك الخفي» аьлла цо. Билгал доцуш долу, я къайлахь долуш долу ширк ду шуна аьлла. Къайлахь долуш долу ширк ду шуна аьлла. يقوم цо тӀаккха билгал шархь дина-кх цо ша дуьйцуш долу хӀума хӀун ду, муха хуьлуш ду и къайлахь долуш долу ширк аьлча, يقوم الرجل فيصلي. Хьайнех дӀагӀутту ламаз дан. فيزين صلاته. Шен ламаз хаза до цунна, لما يرى من نظر رجل. Шега хьахьоьжуш цхьа саг гама гиннехьа, и ламаз хаза доккху цо. И хӀума Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ширк ду аьлла цӀе тоьхна цунна. Цундела вай лардала дезаш ду, Делаца накъост лацарха, жима далехь, доккха далехь, кӀезиг далехь, шена цхьа кӀезиг хетахьа а, и Делан дуьхьа доцуша, Делан дуьхьа доцуша, кхечун дуьхьа, кхечун дуьхьа Ӏибадат дарх лардала дезаш ду вай. Я кхечунна цхьа дакъа оцу Ӏибадат юкъе цхьа дакъа хиларх лардала дезаш ду вай. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, боху Дала. Цундела хьо Делан дуьхьа хьо дӀаваха гӀерташ валехь, хьо АллахӀан дуьхьа дӀаваха гӀерташ валехьа, цунна дуьхьал хьо кхета лууш валехьа, فليعمل عملا صالحا. Ахь еш йолу Ӏамал дика Ӏамал йойла ахь, боху Дала. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Цуьнца накъост ма лацалахь ахь еш йолу Ӏамал тӀехь, боху. Цундела, кхузахь хьахдинарг من عمل عملا ма дуй. И Ӏамал ю кхузахь юьйцург. Ӏамал ахь ечу хенахь Делан дуьхьа е боху хьоьга иза. ТӀаккха я, хӀинца ахь еш йолу Ӏамал юй, и кхечун дуьхьа е йиш йолуш вац хьо иза, я кхечун дуьхьа йита йиш йолуш вац хьо иза. Тахана, Фудайл ибн Ӏияз аьлла-кх, «العمل لأجل الناس» ширк ду аьлла. Нехан дуьхьа цхьа Ӏамал яр ширк ду аьлла цо. Делаца накъост вар ду иза. «وترك العمل لأجل الناس رياء». ТӀаккха нехан дуьхьа и Ӏамал Ӏаддитар дуй, ахь еш хилла йолу Ӏамал. Масалан, показухах кхера ло бохуша, я показух ца хилийтархьама бохуша, цхьаболчу наха, ша цхьа нахана юкъа ма ваьллехь, суннаташ ца доккху цо. Дан дезаш долу суннаташ, Делан Элчано дина долу суннаташ ца доккху цо, де показух хилар кхера ша бохуш. Иза а показух ю хьуна боху Фудайл ибн Ӏияда. Цундела, нехан дуьхьа хӀумма дан йиш йолуш вац хьо, нехан дуьхьа хӀумма дита йиш йолуш вац хьо. Нах хьуна чот хила безаш бац. АллахӀний хьайний юкъахь йолуш долу меттиг юй, цу хӀуманна тӀехьа хьуна нах чот хила безаш бац. Хьуна АллахӀа реза вичхьаний хьо ваьлла ву, хьо АллахӀан дуьхьа дичхьаний хьо ваьлла ву, хьо Делан дуьхьа лелчхьаний хьо ваьлла ву, айхьа деш дерг Делан дуьхьа дан дезаш ду ахь, айхьа дуьтуш дерг а Делан дуьхьа, дита дезаш а ду ахь. «فمن صلى يرائي فقد أشرك», бо, «ومن صام يرامي فقد أشرك». Делан Элчано бо, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаммо ламаз дахь, цхьанний дуьхьа, я ша гайтархьама, иза ширк ду шуна, бо Делан Элчано. Цхьаммо марха кхобахь, ша хастойтархьама, я шегара иза гайтархьама, иза ширк ду шуна. «ومن تصدق يرائي فقد أشرك». Иштта сагӀа лохь цо цхьанний гойтархьама, цхьанний моттийтархьама, иза ширк ду шуна, бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вай мел еш йолу Ӏамал Делан дуьхьа хила езаш ю. Вай боккхуш болу ког Делан дуьхьа хила безаш бу. Наха цхьаъ эр дарий, я нахана цхьаъ моьттур дарий бохуша, вай Ӏамал ян езаш яц, вай Ӏамал йита езаш яц. Цундела вай лелош долу мел долу хӀума Делан дуьхьа хила дезаш ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.